Ne puspei temp pil vos Minisguard. Ciao ensemen. Oz doman oi do co a Coira en'ulteriora demonstraziun organisada da scolars e scolaras. Cun quellas demonstraziuns votan ils scolars e las scolaras contanger ina clera fegna-mira. Attrer l'attenziun sin in tema chi stat ad els zunt a cor, il clima. E quei betg angal co tar nus el Grischun, mabain en l'entira Svizra. Sco per exaimpel co giu alla Bassa avant dus emdas. Il clima stoppia gnir protegia, perche vigna betg mengia chods in nos mond. Quei fiss insomma be bun, ni per nox ni per la nateira. Igl è già betg anc uscheia da deir no, numnadamaintg avant en mex, eran passa 150 scolars schon eneda ias a demonstrar en venerdì coter nux a Coira. E quei enstagl da dir la scola. Quei ho be plaschì a tots. I dat numnadamaintg liug chi dei chi'ls scolars chi han ias a demonstrar s'interesseschan mianc pi clima, mabain chi levan angal svanir per en per ouras ord scola. E precis or da quel motiv èn ils organisators da la demonstraziun sa decidias da far oz damai sonda ina demonstraziun pil clima, per uscheia mussar tgi ho da far insomma navot cun far blava. Circa medem biars sco avon in meins ein vegni sin via per far in til tras il marcau da Cuera. Tgei che dat denton en egl ei ha pli paucs scolars che la davosa ga, persuenter dapli glieud che schon ora scola. Mo ch'ils scolars seigien la davosa ga semplamein vegni malgrad ch'els gnanc s'interesseschan pel clima, lai la organisatura da quella demonstraziun buc valer. Nein, ja, ich will nicht sagen, dass Schulgeschwänzt oder genutzt haben. Dafür, ich denke, es ist ihnen schon wichtig, die, die da waren. Es war auch lässig, dass sie gekommen sind, auch so viel. Dermal einfach weniger dafür, jetzt haben wir mehr Politikerinnen auch da. Ei seigi donn ch'ils scolars hagien buc vuliu investar ina sonda per quei. Mo canera han quels ch'ein stai tuttina fatg. Hai, quels feghers co èn enzanouas, no ch'els vessen en sesez pers insomma navot. Urs alvs amez una vischnanca en la Russia da manevel al Pol di Nord. Passa 50 urs alvs tscherchevan l'emda passada ruassevel lo da meglier. E da lez dava ei ruschment dils abitants pletg avonda. Pils urs alvs schon bunamain in paradis plein magliaretsch. Il problem er sch'els veien or zont carins, tals urs alvs èn fitg privlos. Cun raschun. Per els savessen nocs cristians esser scu en flot da maglier. Ils ples indigens han perquei er tema da dir lur chesa. Ma angal in per pacs èn en po pi curaschous e riscan tuttegna da dir fitg da manevel als urs. Per part èn ils urs schizunt ies ainten chesa. Quels han però puspè savia scatscher. E pil mument seien ils ples puspè davent. Però betg tuts. Tals urs alvs son daventar passa treis meters oz. Detg feghers, ha? E cumpareglia cun in scolar da diesch onns è quel schon anche ina detga differenza. Di reminent valan els sco ils pli gronds animals scarponts sin la terra. Tiers vevan en sesez en la nateira lunsch davent da carstgauns. Ma sche els vegnan tuttegna eneda schi datiers ad abitadis, ho quei pel solit er ina raschun. Quei cheu ei da casa dils uors da glatsch. Il glatsch el nord da nies planet è la Arctica. Cheu vivan els, van a catscha ed a spass. Freid han ei per cass strusch, il pegl gries e grass sut la pial schurmegian encunter il freid. Lur pial ei nera, aschi dat sulegl da quei flot cauld silla pial, pli cauld che sche la pial fuss alva. Ils uors maglian bugen freds ni pèsch, mo lur menu preferiu ein els cheu, tgeuns da mar. Animals che han fetg bia grass. A grass drovan ils uors da glatsch per vegnir gronds e ferms ad oravontut per far reservas. Perquei duront la stad san ins buc pia aschi biars tgeuns da mar sco igl unviern. La raschun egl unviern ei dapli glatsch. Ed ils uors ein sil glatsch pli sperts cun pigliar quels tgeuns da mar. La stad ha bia pli pauc glatsch per ir a catscha sissu. Per ils uors da glatsch buc ideal. Ils tgauns da mar senodan aschi spert dall'aua ch'ils uors han strusch ina schanza da pigliar ina l'aua. Els davos onns vegn il temps da stad pia quel cun pli pauc glatsch adina in techet pli liungs. Cheu ina animaziun dil glatsch sil pol dil nord duront 15 onns. Gl'unviern crescha il glatsch perquei ch'igl ei pli freid e dapi pauc sulegl. La stad il contrari, il glatsch leua. Durant onns ha la NASA, in uffeci american che posseda satellits per mirar digl orbit giu silla tiara, intercurriu il glatsch sil nord. Els davos onns ei dapli glatsch luaus, a perquei resta adina pli e pli pauc. Ed aschia daventa el territori da catscha e da viver dils uors da glatsch adina pli pigns. A perquei van els uors alla tscherca dad alternativas. A setschentan per exempel en quei vitg cheu che nus vein viu avon per migliar il rumien dils habitonts. Ma els ein buc sulets che van en territoris esters. Cunquei ch'ei vegniu pli cauld sil nord els davos onns van uss era uors brins si viers nord. Els prendan pia naven il plaz als uors da glatsch. A cunquei ch'els ein omisdus uors fetg semeglionts, eisi pusseivel che lur rassas semischeiden culs onns, pia che in uors da glatsch ed in brin survegnan ensemen in pign uors ch'ei lu mischedaus. Es vess esser che dat lu zacu mo pli uors mischedai ella Arctica. La rassa dils uors da glatsch dessi pia mo pli els zoos. Probabel vegn quei ad esser ina realitad ch'ils uors passentan dapli temps sin las inslas habitadas e pli datier als vitgs. Ed aschia sto la glieud sin las inslas al nord mirar che la fiera serumien buc semplamein sin in mun, mobein che la brigia el ni zuppa el dils uors da glatsch. Aschia han ils uors negin interess da vegnir els vitgs e van persuenter plitost a pesca en loghens nua ch'ei han negins carstgauns. E spetgan sil proxim unviern tocca il glatsch puspei anavos. En ina scola en la Turgovia ston ils scolars scriver ina lavur finala cun ina presentaziun. E quei davart enzatgi che els han emprendiu sper la scola, sco per exempel frisar in töff ni scriver in cudisch. Chiara Gimber ha decidiu d'emprender enzatgi che ella sa enfin ussa insumma navot. E quei cun ina clera finamira. Jau sun Chiara Gimmer dalla Turgovia e vai 14 onns. Jau vi emprender romontsch per miu lavur finala. Angefangen hat es damit, dass wir eben erfahren haben, dass wir das machen müssen und ich suche irgendetwas mit Sprachen machen. Zuerst wollte ich Nieder also Holländisch lernen. Das ist dann aber nicht so gut gekommen, weil ich habe gefunden, ja, okay, was bringt mir da und wie wollte ich das wirklich gut lernen. Dann haben wir überlegt, Italienisch und dann habe ich gefunden, nein, ich will etwas Spezielles, weil ich möchte halt später zum Schweizer Fernsehen arbeiten und ich möchte gerne alle vier Sprachen können. Das ist halt einfach ein tolles Gefühl, wenn man das kann und ich kann gerne Sprachen. Perquai es ella quia illa sesavla classa a Mustér in Surselva. Quia viva ella uossa per duos eivnas ed imprenda rumantsch. Am Anfang war es schlimm. Ich bin die erste Lektion, ich bin reingesessen, ich habe nichts verstanden. Ich bin einfach nur dort gesessen und habe gedacht, hä, was hat er gesagt? Aber jetzt geht es langsam immer besser, versteht und ist schon richtig gut. Reden ist eher das Problem. Oz imprendan els proverbis sursilvans e ston dafatta far ün pitschen toc da teater per declerar il proverbi. Chiara, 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 Chiara. Has du schon fatg ils pensums? Ge, jau hai. Sas, jau hai aunc buc fatg ils pensums. Ed jeu stuess immediatamain enzanuar, also hast du temps oz? Ge, jau hai. Mir fällt es eher schwer, die Aussprache, dass ich es richtig betone und dass ich das richtig sage. Oder ich versuche es aus irgendeiner anderen Sprache abzulenken, dass das Wort irgendwie Ähnlichkeit hat mit dem Wort in der anderen Sprache. So geht es eigentlich relativ gut. Per as concentrar dal tot sün imprender rumantsch es Chiara quia illa sesavla classa, schabain ch'ella es üna scolara da la terza secundara. Es ist mega lustig. Also, ich habe es mega gut mit ihnen. Ich finde es cool, dass sie mich so aufgenommen haben und nicht irgendwie denken, oh, sie ist älter, mit der reden wir nicht. Sie lachen mich oft an, wenn ich etwas nicht verstehe oder helfen mir oder reden mit mir. Ich finde es lustig, sie reden mit mir Romanisch, aber ich gebe Deutsch als Antwort und sie verstehen es. Das ist ein cooles Gefühl. Eir sch'ella dà amo resposta per tudais-ch haila imprais fingià blers pleds e nu lain güsta far üna pitschna prova per verer quant ch'ella sa uossa davo ün'eivna. Esser cun na finala. Jau hai num bu haver suenter via hotadora nua. Po, üna vaira schurma. Ed amo ün'eivna, lura es l'aventüra rumantscha a fin per Chiara. In mincha cas pel mumaint. Ella piglia però in mincha cas cun sai ün pa rumantschia illa Turgovia. Ganz klar Musik hören. Ich finde das mega cool. Ich höre mega gerne romanische Musik. Dann haben wir mal überlegt, Giganto. Ja. Und was gibt's noch? Ja, das ist einfach so das Haupt. Ich habe mir jetzt auch da ein bisschen Tipps geholt von den Gleichaltrigen, was die so für Musik hören. Und Dann ein Buch lesen, das würde ich gerne mal machen. Der Herausforderung würde ich mich gerne mal stellen. Und ich komme in den Sommerferien noch mal 2 Wochen hier in die Ferien mit meinen Eltern. Und dann lerne ich halt auch noch mal ein bisschen Romanisch. Tant per oz de Minisguard, faschei gartegier e ciao ensemen!